Dobry dzień, Daniel Kalinowski przed Wami. Dziś chciałbym zaproponować Wam wszystkim temat emigracyjna literatura kaszubska, twórcy i tematyka. Nasze spotkanie jest w pewnym cyklu. Jak widzimy, bardzo różne spojrzenia na to, co jest wyobrażeniem Kaszub, jak niektórzy wyobrażają sobie także i postać kobiety, czy postać mężczyzny, czy problemy socjologiczne, czy problemy historyczne. Z mojej strony chciałbym dzisiaj zachęcić Was do pomyślenia o emigracji kaszubskiej, a jako literaturoznawca najbardziej mnie interesuje literacki przejaw owej emigracji. Oczywiście to jest bardzo szeroki temat i został już opisany z perspektyw historycznych, etnograficznych, socjologicznych. Natomiast istotnie mniej takich opisów jest ze strony literaturoznawczej. Część z nich się pojawia na przykład w takiej książce zbiorowej Emigracja kaszubska, zjawisko, ludzie, ośrodki, albo w kontynuacji tej serii Emigracja kaszubska w Stanach Zjednoczonych. To też nie jest powiedziane, że oto te dwie książki załatwiają problem. Myślę, że ciąg dalszy jeszcze nastąpi. Ale ważne jest, aby zobaczyć, iż pod słowem emigracja kaszubska w literaturze albo emigracyjna literatura kaszubska mieści się tutaj kilka kwestii, przynajmniej 4. Z jednej strony, jeżeli rzucamy hasło emigracyjna literatura kaszubska, to myślimy po pierwsze o autorach publicystyki dotyczącej spraw emigracyjnych, sformułowanej w momencie przebywania na Kaszubach lub na ziemiach polskich. Po drugie, myślimy o autorach, oczywiście także autorkach publicystyki piszących o problematyce emigracji kaszubskiej z perspektywy ich aktualnego otoczenia kulturowego i życia poza rdzennymi Kaszubami. Po trzecie, myślimy o literaturze emigracyjnej kaszubskiej jako twórczości i literaturze pięknej, gdzie jest zapis doświadczenia emigracyjnego i ten zapis został dokonany przez Kaszubów, rdzennych Kaszubów, osoby, które poczuwają się za Kaszubów, i to jest sformułowane zarówno podczas pisania w trakcie przebywania, życia na rodzimej ziemi, jak i przebywania w innych częściach świata. No i wreszcie 4. część. Można myśleć o literaturze emigracyjnej kaszubskiej jako o twórcach, literatach literatury pięknej oczywiście, żyjących na stałe i poza Kaszubami, poza ziemiami polskimi. Więc to są twórcy, których nie ma tutaj wśród nas, żyjących w Europie, ale którzy utrzymują swoje związki kaszubskie, związki tożsamościowe. Więc 4 różne rozumienia, 4 różne zakresy emigracyjnej literatury kaszubskiej. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o 3 pierwszych, natomiast o 4 zostawiam to na przyszłość. Zacznijmy więc od publicystów z Kaszub lub z Polski, i jednym z pierwszych, który wypowiedział się na ten temat, był to Stefan Ramuth, żyjący od połowy XIX wieku, zmarł w drugiej dekadzie XX wieku i wywołuje tutaj statystykę ludności kaszubskiej z 1899 roku. To był jeden z pierwszych opisów losów kaszubskiej emigracji i Ramuth tutaj wskazywał 3 kierunki, najważniejsze 3 kierunki kaszubskiej emigracji: Stany Zjednoczone, Kanada i Brazylia. To trudno uznać za, nawet z punktu widzenia publicystyki, za bardzo duże opracowanie, to raczej skromne, kilka zdań zaledwie, ale jednak te informacje pierwszy raz trafiają w szeroki obieg czytelniczy, bo owa statystyka ludności kaszubskiej istotnie była przez wiele osób wówczas na przełomie XIX-XX wieku czytana.
Natomiast bardziej z już kaszubskiej strony, ze strony samego Kaszuby, czyli Jana Karnowskiego, pojawia się artykuł Ludność kaszubska w ubiegłym stuleciu, to jest 1911. I tutaj Karnowski wspomina, jaka jest skala wyjazdów z Kaszub. Zauważa, że w największym stopniu problem dotyczy południowych Kaszub, gdzie największa ta ilość osób emigruje w różne strony świata. Nie pokazał on może bardzo precyzyjnych, znowu takich, które byśmy dzisiaj przyjęli z naszej perspektywy za bardzo miarodajne, więc nie podał takich stuprocentowo pewnych danych statystycznych, ale jednak zauważył, jaka to jest właśnie skala. Odwoływał się zresztą także do Hieronima Drodowskiego, ale może tutaj jest ważne to, iż pokazywał, iż ludność kaszubska emigrująca to już nie jest tylko potrzeba, nie wiem, polityczna, czy unikania na przykład poboru do Wojska Pruskiego, że oto bardzo ważnym czynnikiem się okazuje ruch wyjazdów sezonowych, tak, do pracy sezonowej na tereny rolnicze i głównie wówczas obszarów niemieckich, a więc ukazał ten aspekt emigracji zaraz za Odrę. Natomiast z głosów kaszubskojęzycznych, bo tamte dwa były polskojęzyczne, pierwszym kaszubskojęzycznym opisem problemu emigracji jest Alojzego Budzisza tekst krótki Kaszebi w Ameryce z 1930 roku. Tutaj się Budzisz opiera na danych, które pozyskał z pracy Emila Dunikowskiego wśród Polonii w Ameryce, no ale ze swojej strony jednak był bardzo zainteresowany losami jednak samych Kaszubów, a mniej Polonii, tak? Więc opisał nade wszystko, co się stało z grupą Kaszubów, którzy pochodzili z Półwyspu Helskiego i osiedlili się na wyspie Jones Island koło Milwaukee właśnie pod koniec XIX wieku. I ten opis jest właśnie cenny, myślę, dla wszystkich kaszubistów z perspektywy, że oto swojak pisze o swoich. Później, jak popatrzymy na to, co się dzieje wśród publicystycznych opisów, to mamy takie krótkie wzmianki, na przykład Leona Walicha, który w gazecie Kaszuby, tak, czyli w dodatku regionalnym Gazety Kartuskiej, w 1939 roku opisuje losy emigracji kaszubskiej, właściwie nawet nie całej, tylko grupy, która pod wodzą niejakiego Hetmańskiego, jak pisze Walich, osiedliła się najpierw w pobliżu Montrealu, a potem po kilku latach przenieśli się w okolice Ottawy, założyli osadę Wilno i Bears Bay. I ten tekścik, on jest nawet nie na szpaltę, to nieduża objętość, ale ten tekścik znowu był punktem odniesienia do także publicystycznego wystąpienia Edmunda Kamińskiego, który w takim tekście Kaszubi w Kanadzie z 1958 roku na łamach Kaszebę właśnie sięga do Walicha, przypominając, jaki był opis przedwojenny i dodając nowe wiadomości pozyskane już dzięki własnym zainteresowaniom, własnym kontaktom, które już dotyczyły końcówki lat 50. i zaznaczył, że wciąż kultura kaszubska w Kanadzie, ale dokładnie wśród mieszkańców Wilna i Bears Bay wciąż istnieje. Omówił bardzo króciutko, ale wspomniał o roli Kościoła katolickiego i harcerstwa. Natomiast człowiekiem, który miał trochę więcej czasu i naocznie mógł skonfrontować
pewną niedużą wiedzę, jaka była w Europie o emigracji kaszubskiej z rzeczywistością, był to Jan Drzeżdżon. Bo przypomnijmy, że w latach 70. został on stypendystą Fundacji Kościuszkowskiej w State University College w Buffalo, czyli w stanie Nowy Jork, i wyjechał na prawie roczny tutaj wyjazd stypendialny i robił notatki, zdjęcia, wywiady i opublikował szereg esejów, które dotyczyły społeczności kaszubskiej i w Kanadzie, i w Stanach Zjednoczonych, przy czym co do Stanów to się skupił na miejscowości Winona. I no cóż, możemy przypomnieć takie wypowiedzi jak o losach polskiej inteligencji emigracyjnej, albo piękno ziemi, albo wśród Kaszubów kanadyjskich, czy tutaj widoczna taka mała fotka z wystąpienia Samotność w Winonie. Ważne jest, abyśmy pamiętali, iż Drzeżdżon dużo więcej tych materiałów przygotował. Nawet planował w latach 70. wydać taki mały zbiorek tekstów o emigracji kaszubskiej, no ale nie doszło do skutku. Drzeżdżon chyba bardziej w tym momencie się skierował ku literaturze niż ku publicystyce i to chyba jest jeden z powodów, dlaczego to nie zostało opublikowane, ale może drugi powód to specyficzna forma wypowiedzi Drzeżdżona. Z jednej strony jest to publicystyka, ale z drugiej strony ma się wrażenie, iż przypomina momentami pasusy w tych artykułach, jakby to były raczej wspomnienia, jakby to były troszeczkę takie luźne przemyślenia, jak to jest być Kaszubą w okolicach Ottawy, czy właśnie w samej miejscowości Winona. Część może osób być, czytając te teksty, może być zdziwiona, może być poruszona. Z jednej strony są tam konkretne nazwiska żyjących nawet do dziś, istniejących w tych okolicach rodzin. Mogą więc czytelnicy odnaleźć swoich przodków, swoich ojców, matki opisane u Drzeżdżona. Natomiast czy są to obiektywne opinie, można wątpić. Natomiast jeszcze inaczej i zgoła bardziej artystycznie, ale też i w takim duchu reportażu, dobrze zrobionego reportażu, no tutaj można przywołać Stanisława Pestkę, używającego oczywiście pseudonimy Jon Zbrzeca, który w Stolece Chmurników z 2011 roku ukazuje głównie Nowy Jork. I to miasto symbol dla narratora jest takim ważnym punktem stałych odniesień, jak jego tożsamość człowieka z Europy, człowieka z Polski, człowieka z Kaszub, jak ma tę swoją świadomość odnajdywać, rozpoznawać, przyporządkowywać do zjawisk, które widzi w Stanach Zjednoczonych, a głównie właśnie w Nowym Jorku. No i tu jest bardzo ciekawa rzecz, bo z jednej strony widzimy takie zderzanie problemów, na przykład ruchu New Age albo walki takiej ideowej, jaka się rozgrywa między islamem a tradycjami amerykańskimi, a jakby z innej perspektywy, z drugiej strony, stale następuje coś, co można nazwać kaszubizacją pejzażu albo kaszubizacją doświadczenia egzystencjalnego, bowiem Pestka upewnia się, jaki jest jego punkt widzenia na świat, jaka jest jego ocena głównie współczesności. I dokonuje to nie jako polityk, a może nawet nie jako bardzo, nie wiem, wnikliwy historiozof, ale patrzy na Stany Zjednoczone z takim dystansem Kaszuby, który ogląda czasami z zachwytem, na przykład na owe chmurniki, czyli wieżowce, ale z drugiej strony patrzy na nie i się zastanawia, czy są potrzebne, czy człowiek żyjący w nich jest szczęśliwy, czy to jest istotnie amerykanizm taki, jaki jemu jest dostępny w Nowym Jorku, czy to jest walor dla całego świata. No i tutaj raczej zdanie się urywa, pojawia się znak zapytania. To jest bardzo ciekawe doświadczenie niepozwolenia na to, aby być pochłoniętym przez wielki żywioł amerykański.
z innej sfery, także emigracji, ale tutaj bardziej skupionej na emigracji ekonomicznej, opisuje Grzegorz Szramkę w Pomeranii od 2011 do 2012. Seria kilkunastu felietonów ze skoczczych perdegunów. Troszeczkę tak i zabawnie, ale i prowokacyjnie brzmi ten tytuł, gdyż Szramkę pokazuje rzeczywistość, no właściwie bardzo współczesną, raptem 10 lat wcześniej i pokazuje tak, pozytywne zjawiska społeczne i kulturowe, jak to oto na północy wysp, w Szkocji, on sam, jako ten narrator, jako też i człowiek, który tam żyje i jego najbliższe otoczenie, jak reaguje na porządek polityczny, społeczny, ówczesny i rozgrywający się przed jego oczyma. No ale z drugiej strony są w tych esejach również nuty zdziwienia, pewnego rozczarowania i te dwie, można powiedzieć, trochę sprzeczne tendencje, jednak w rezultacie dają ciekawą syntezę, bo pokazują, że na ile oto, kiedy się wróci na rodzime Kaszuby, te europejskie, te między Bałtykiem a Notecią i Wartą, to oto Szramkę sugeruje niejako współczesnym czytelnikom, co może być przydatne z tego, co się widzi na Zachodzie. Ale nie wszystko, co się tam rozgrywa, jest warte przejęcia i zastosowania we współczesności. Więc ten akurat tekst wydaje się, no nie jeden, tylko tak jak powiedziałem, kilkanaście części, to bardzo świeże odczytanie tożsamości kaszubskiej, która jest narażona na angielskość czy szkockość. Idźmy dalej. Zupełnie jeszcze bardziej na wschód się przesuwając, zupełnie inaczej rozumie emigrację jeden z najważniejszych publicystów Pomorza, a może i Polski, czyli Edmund Szczesiak. Chcę tutaj jakby zauważyć, że emigracja w jego rozumieniu reportaży Porwana z 1999 albo Wyrwana z piekła z 2014, tutaj emigracja jest rozumiana jako coś przymusowego. Bohaterka tych reportaży Edmunda Szczesiaka, Gertruda Jutrzenka-Trzebiatowska, nie chciała wcale znaleźć się na wschodzie, w Rosji, tej właściwie Związku Sowieckim, tak? Natomiast dramatyczną historią jest to, że została właściwie porwana przez Armię Czerwoną, przez żołnierzy radzieckich i została, no cóż, porwana, aby stać się członkinią grupy seksualnych niewolnic. Takie niestety kwestie się rozgrywały w czasie tak zwanego wyzwalania i oto te reportaże pokazują, jak do tego doszło, w którym momencie właśnie została porwana, jak potem była przemycana, jak uniemożliwiano jej ucieczkę, jak potem właśnie zmuszono do osiedlenia się w Rosji radzieckiej i dopiero Gertruda Jutrzenka-Trzebiatowska jako dojrzała, starsza pani miała możliwość wrócić na Kaszuby. Smutne, jak odkrywa przestrzeń, którą opuściła jako młodziutka, niezwykle atrakcyjna dziewczyna. Więc to jest dramatyczna strona emigracji. Tamte wszystkie wcześniejsze były pod jakimś przymusem, ale były wyborem. Natomiast tutaj w tym przypadku żadnego wyboru nie była. To była ta pierwsza grupa. Natomiast chciałbym teraz powiedzieć o drugiej grupie tekstów, które dalej jesteśmy wśród tekstów publicystycznych, ale które zostały napisane poza Kaszubami i ziemiami polskimi.
tak? Czyli jest to, od razu czujemy, inna perspektywa opisu. No i najważniejszą tutaj postacią jest Hieronim Derdowski, który od 1885 roku przebywa w USA i zakłada czasopismo Wiarus. I kiedy przeglądamy artykuły z Wiarusa, napisane w języku polskim głównie, odnajdujemy także czasami wtręty kaszubskojęzyczne i dowiadujemy się, jak wyglądały realia i życie codzienne emigrantów, które bynajmniej nie były takie, no cóż, poprawne we wszystkim. Widzimy, jaka temperatura emocjonalna była wewnątrz emigracji, ale i temperatura emocjonalna, jaka była u samego piszącego dziennikarza, czyli u Hieronima Derdowskiego. On angażował się z wielką pasją polemiczną w ówczesne spory społeczne, polityczne, nawet i religijne. I co ciekawe, zawsze podkreślał swoją kaszubskość, mówiąc, że jego na przykład spojrzenie jest odmienne od tego, co reprezentuje grupa emigrantów z Wielkopolski, albo zupełnie jest odmienne od tego, co mówią, co czują, co myślą Polacy, którzy się gdzieś tam osiedlają, a pochodzą z zaboru rosyjskiego. To ważne, gdyż pokazuje, iż emigracja na Zachodzie bynajmniej nie była takim jednolitym i bardzo zgranym tworem. Również można powiedzieć, była jakaś wówczas gra i czy też spory ideowe wśród liderów. To był głos Kaszuby piszącego o kaszubskiej emigracji, natomiast bardzo ciekawą wypowiedzią publicystyczną i od razu napisaną w Stanach Zjednoczonych jest głos Ruth Louise Crean. Właściwie Crean była Niemką, która urodziła się i cała jej rodzina spędziła życie na wspomnianej już wyspie Jonesa, gdzie opis następuje nie z punktu widzenia Kaszubów, tylko z punktu widzenia Niemców, którzy współistnieją w tej kolonii rybackiej z Kaszubami. To jest rzadka sprawa, rzadki opis, abyśmy widzieli z niemieckiego punktu widzenia akceptacyjny opis kaszubskiej obyczajowości, kaszubskiego stylu życia. Ta praca Ruth Crean była wydana w 1988. Polskie wydanie się pojawiło gdzieś 10 lat później, nie więcej, 20 lat później, bo w 2007. Natomiast istotne, że dokonany tutaj został przez autorkę bardzo poważny, można powiedzieć, zabieg takiego naukowego opisu wyspy Jonesa. Ona sięgnęła nie tylko do swoich wspomnień, tylko właśnie do swoich rodziców, swoich dziadków i ta historia półwyspu, bo to jest generalnie półwysep, często w nazewnictwie mówi się, iż jest to wyspa, wyspa to jest tylko z nazwy. Oryginalnie od początku był to półwysep. Najważniejszy jest tutaj ten czynnik, że zdołała zebrać mnóstwo opowiadań, które przedstawiają te realia, dokumenty, cały zestaw przygotowała i także fotografie, więc dzięki jej pracy mamy taki właśnie wgląd, jak wyglądało życie codzienne Kaszubów, Niemców, Skandynawów, którzy tam w okolicach Detroit żyli. I jest to taka właśnie perspektywa o tyle ważna, że dostępna w różnych językach, przede wszystkim w języku angielskim, a więc czytelnik anglojęzyczny ma wgląd w tą specyfikę kulturową Kaszubów żyjących od lat 60., 70. właśnie na wyspie Jonesa. Z innej perspektywy Kaszuby, który
jak nazwisko ma piękne, Socha-Borzestowski, Bronisław Socha-Borzestowski, on nie urodził się na Kaszubach, jego rodzice wywodzili się z Kaszub, on już urodził się, można powiedzieć, na emigracji i całe życie spędził, no można powiedzieć, po zachodniej stronie Europy. Pisał artykuły prasowe, reportaże, przyczynki historyczne, studia genealogiczne i pod koniec lat 60. opublikował broszurkę Kaszubi kanadyjscy, co przedstawiało właśnie specyfikę żyjącej emigracji w tej przestrzeni geograficznej, ale również, co może taką nawet szerszą wizję, zaprezentował w takiej niewielkiej książeczce Panorama Kaszubsko-Pomorska z 1975. I tutaj jest i esej Ferdynanda Neureitera, esej literaturoznawczy, jest artykuł językoznawczy Stefana Bieszka, opowiadanie Jana Rąbskiego, satyra Karola Krefta, więc próbował na potrzeby emigracji, głównie brytyjskiej, próbował pokazywać obecność sprawy kaszubskiej, tak można powiedzieć, i sam chciał jakby przedstawić się jako jeden z Kaszubów, aby właśnie wśród różnych pomysłów politycznych środowiska polskiego, środowiska emigracyjnego, aby to środowisko nie traciło perspektywy na sprawy kaszubskie. I do dziś możemy czerpać z tych artykułów Sochy Borzestowskiego. Mówię, może nie są to wielkie dzieła, bo wspomniałem, że to są broszurki, no ale znowu ten czynnik ważny, wydaje mi się, czynnik uświadamiania emigrantów, jak wygląda rzeczywistość kaszubska i w Europie, i poza nią. Myślę, że to jest bardzo istotny czynnik. Dalej idąc, wracając troszeczkę do Ameryki Północnej, niezwykle ważną postacią był ksiądz Alojzus Rekowski, który, jak słyszymy, jako duchowny miał tutaj za sobą pewien autorytet Kościoła katolickiego, ale także i miał autorytet, bo go zbudował dzięki publikacjom popularno-naukowym w czasopismach i zbudował przez wiele lat bardzo ambitną książkę Saga of the Kashub People in Poland, Canada, USA. W 1997 zostało to wydane i praca, która, jak wspomina wielu działaczy kaszubskich w Kanadzie czy w Stanach Zjednoczonych, praca, która ich ożywiła, która ich natchnęła. Bowiem nie jest to już artykuł właśnie, nie jest to broszurka, jest to praca kilkusetstronicowa, a zatem obszerny zestaw rozważań historycznych, kulturowych, genealogicznych, które są ujęte w taki porządek bardzo logiczny, kompozycyjny, ponad 20 rozdziałów. No i najważniejsze dla tamtego odbiorcy, właśnie za oceanem, że w całości po angielsku. I oto całe rodziny, całe społeczności w różnych miastach Kanady czy Stanów Zjednoczonych czytały tę pracę i do dziś wspominają, że no bez tej pracy to być może nawet by się nie zajęli swoją przeszłością. Więc dla publicystyki o emigracji, właśnie napisanej publicystyki poza Kaszubami, to chyba jest jedna z najważniejszych prac Alojzego Rekowskiego. Ale oczywiście byli też inni. Można tutaj wspomnieć o takim amerykańskim regionaliście, animatorze, potomku polskich osadników, Ronie Galewskim, który własnym sumptem publikował rozważania historyczne, takie popularno-naukowe opisy rejonów Winony, czyli w stanie Minnesota, i Trempealeau, czyli już rejonu także kaszubskiego osadnictwa, ale w stanie Wisconsin. Te jego zainteresowanie i jego prace w 2006 czy w 2009 roku, czyli w pierwszej dekadzie XXI wieku wychodziły i bardzo dzisiaj może dla nas jako uczestników
takiego dyskursu historycznego jest oczywiste, że monografie mają nie tylko miejscowości, ale i wioski, ale na pewno nie było to wcale oczywiste dla mieszkańców Stanów Zjednoczonych i Rangalewski bez jakiegoś wsparcia dużego gminnego czy jakiejś organizacji finansowo dobrze stojącej, więc sam z siebie poświęcał wyjazdy, całe dni, całe wręcz lata, aby budować taki opis jednej wioski, czasami jednego budynku, a na przykład jest taki zbiór Marshland Whistler's Pass on Trail, gdzie opisuje właściwie jedną drogę, która ma kilkadziesiąt kilometrów, bo przy tej drodze mnóstwo rodzin z Kaszub czy z Polski się osiedlało, więc on przedstawia właśnie numerami tę niejako trasę. To bardzo taki pomysłowy sposób przedstawiania historii. Mówiłem już o tym przy Derdowskim, wspomniałem i to się stale pojawia w tej publicystyce o emigracji, że oto Kościół katolicki był miejscem, gdzie z jednej strony pamiętano o tożsamości, choć z drugiej strony kierowano ową tożsamość bardziej w stronę tutaj, nie wiem, walorów, wartości chrześcijańskich, niekoniecznie narodowych, więc dążę tutaj do tego, aby wspomnieć na przykład o szeregu takich akcji, które się rozgrywają w Stanach Zjednoczonych czy w Kanadzie, czyli publikowanie historii parafii. Tutaj wyświetlam Was taką ambitny album o parafii świętego Wacława, to społeczność czeska, i parafia Świętego Serca, parafia katolicka, ale właśnie założona przez Kaszubów i Polaków, bo z takich albumów układa nam się obraz znowu pewnego skomplikowania, czy też niejednoznaczności kulturowo-językowo-etnicznej owej emigracji, bo na przykład w tym albumie przygotowanym przez Rebekę Kalduński widzimy, jak bliska była łączność społeczności czeskiej i właśnie kaszubskiej. Jak rodziny owe na przykład początkowo odseparowane od siebie, ale poprzez fakt, że tworzą wspólnotę religijną, zakładaną gdzieś w latach 60. XIX wieku, przez długoletnie znajomości rodziny się łączą i powstają związki małżeńskie, kaszubsko-czeskie. I to jest zupełnie jakby inne doświadczenie, inne tożsamości niż to, co mamy tutaj na europejskich Kaszubach. Z takich tekstów publicystycznych, ale właściwie już o naukowym dyskursie, wyróżnia się praca Joshua Blanka, Creating Kashubia, History, Memory and Identity in Canada's First Polish Community. Praca z 2016 roku, wydana przez znaczące naukowe, akademickie wydawnictwo, która to opracowanie ukazuje Kaszubów od lat 50. XIX wieku, mniej więcej tak do właśnie dziś, tak zatrzymuje się Joshua Blank mniej więcej na pierwszej dekadzie XXI wieku, pokazując, jak wygląda proces uświadamiania sobie, postrzegania kaszubskości wśród tych, którzy odnajdują się w Kanadzie. Więc bardzo ciekawe, momentami dramatyczne procesy odkrywania odmienności językowej kaszubskiej wobec tego, co ma inna grupa osadników, też z XIX wieku, ale która mówi polszczyzną. Dramatyczne dlatego, że momentami grupa polskojęzyczna nadaje ton kulturowy i ta społeczność kaszubska
ma wrażenie albo wmawia się tej grupie, że oni oto posługują się gorszą odmianą języka polskiego. Więc jest pewien sprzeciw po stronie kaszubskiej. Dlaczego gorszej? Albo niekiedy się nazywa to tak troszeczkę napiętnowaniem, z takim napiętnowaniem, że oto oni się posługują jakimś połowicznym sposobem, jakimś dolnym sposobem polszczyzny, więc tutaj jest duże takie napięcie między tymi dwiema grupami kaszubskimi i polskojęzycznymi w grupie osadników i Joshua Blank to bardzo ciekawie, w taki wyważony sposób przedstawia. Proces, który właściwie trwa do dziś. Te nazwiska, te pozycje zapalne gdzieś tam w historii tej społeczności kaszubskiej w Kanadzie opisanej przez Blanka, one wciąż są, one wciąż pracują nad swoją tożsamością, więc książka wydaje mi się, że jest niezwykle warta tego, aby spokojnie ją przeczytać. I także w tym duchu, ale już chyba nie naukowo, a raczej w kierunku bardzo wypowiedzi emocjonalnej i takiej mityzacyjnej prezentuje David Martin Schulist. W 2018 opublikował książkę Discovering Kashubia Europe, gdzie pojawiają się takie samo określenia formacyjne, odezwy, które tak imitują, udają dyskurs historyczny. Te wypowiedzi są bardzo prowokacyjne momentami. Z nich można by wyciągnąć wniosek, że jest na jednakowej linii opresja czynników germanizacyjnych i czynników polonizacyjnych, rządów, nie wiem, pruskich czy niemieckich i rządów polskich, że to jest ten sam negatywny jakby czynnik kolonizujący Kaszubów, ale oczywiście miejmy świadomość, że nie pisze to zawodowy historyk, nie pisze to człowiek z jakby aparatem akademickim, tylko jest to człowiek z pewną wizją, więc jego praca jest niezwykle poruszająca, niezwykle też i dla części współczesnych Kaszubów żyjących za oceanem, bardzo też taka jakby zmuszająca do zajęcia jakiejś postawy. No ale gdybyśmy my tutaj tak bardziej spokojnie mieli popatrzeć na meritum sprawy, no to więcej byśmy widzieli mitów niż rzeczywistości. Ale wydaje się, że skoro praca działa, skoro wywołuje dyskusję, no to jest wartościowa i trzeba ją po prostu znać. I trzeci czynnik, trzeci aspekt literatury emigracyjnej kaszubskiej, ostatni na dzisiaj. Czynnik literatury pięknej, napisanej po polsku i napisanej po kaszubsku, gdzie przedstawia się emigrację kaszubską. I jako tą pierwszą postacią, pierwszy literat, który podjął się tego tematu, to był Jan Rąbski. Jest taki dramat Puerenk, który przedstawia Nozderka. Nozderk to jest taki młody mężczyzna, który jeszcze 30 nie ma, przyjeżdża na Kaszuby zza oceanu z dużymi pieniędzmi, bo oto ma pomysł, aby zainwestować w Kaszuby. To się wszystko rozgrywa przed II wojną światową, w latach 30. I Rąbski tutaj właśnie pokazuje takiego biznesmena, któremu się wydaje, że model gospodarki wolnorynkowej, taka bezwzględna eksploatacja, nie wiem, pejzażu kaszubskiego, regionu, że o to chodzi, żeby po prostu to jakby uzyskać jakiś zysk finansowy. No ale dramat ukazuje też taki pewien proces zmiany myślenia Nozderka, który początkowo jest taki bardzo nastawiony ekonomicznie, natomiast potem dzięki zetknięciu się z głównymi postaciami małżeństwa, które chce wprowadzić więcej, można powiedzieć, nowości, przepływu idei, wolności też osobistej w przestrzeń Kaszub, to pod ich wpływem stwierdza, że
no nie wolno tak postępować wobec ojcowizny, nie wolno postępować tak merkantylnie, tak wyłącznie eksploatacyjnie wobec Kaszub, że oto wartością jest nie tylko język, nie tylko tożsamość taka jednostkowa, ale ważny jest również na przykład pejzaż kaszubski, tak? Nie można go na przykład niszczyć kopalnią piasku, tak jak początkowo zamierzał taką zorganizować w dramacie, tak to ukazuje Rąbski. Więc to jest jeden z takich pierwszych obrazów Amerykanina, kaszubskiego Amerykanina, który chce zawłaszczyć Kaszuby. Natomiast inny opis, późniejszy niż tutaj spod ręki Rąbskiego, powstał u Augustyna Netzla w takiej powieści Z deszczu pod Rynnę. Powieść została napisana na początku lat 70. i pokazuje rybaków i chłopów kaszubskich z północnej części Kaszub i też taką grupę Słowińców, którzy właśnie wyjeżdżają za ocean. To się odbywa jeszcze na początku XX wieku. Jeszcze jest takie niebezpieczeństwo, właśnie, zwłaszcza to czują młodzi mężczyźni, że oni trafią do armii pruskiej, więc właśnie dlatego uciekają przed poborem i tam myślą, że uzyskają jakieś wielkie profity. Ale tytuł jest znaczący, Z deszczu pod Rynnę, bo okazuje się na miejscu, że wcale owa emigracja nie przynosi jakichś takich upragnionych apanarzy jakichś finansowych. Trudno jest zbudować gospodarstwo, bo najpierw trzeba na przykład ziemię pozyskać z lasu, więc najpierw trzeba wykarczować drzewa. I ta przyroda, i te warunki życia są bardzo ciężkie i Augustyn Netzel pokazuje heroizm pierwszych osadników. Nie wszyscy z owych osadników mieli poczucie, że trafili do raju. Część z nich niestety, ale wraca na Kaszuby z poczuciem przegranej. I to jest taki element u Netzla, powiedzielibyśmy, smutny, takiego rozczarowania, trochę nawet pesymistyczny taki czynnik, że emigracja ma może nawet więcej wad niż zalet. Natomiast ten stan rozczarowania został inaczej już opisany przez Annę Wyning, która spotkani na Półmacku z 2005 roku, to jest taki dramat, który pokazuje Marcelego i jego żonę, którzy właśnie także wyjechali jeszcze przed I wojną światową do Stanów i okazuje się, że właśnie niczego tam nie osiągnęli. Więc ukrywają ten fakt, wracając na Kaszuby, bo nie chcą się przyznać do tej swojej porażki. Natomiast Wyning to ukazuje komediowo, bo cała wioska, z której oni wyjechali te 10, a może i więcej lat temu, cała wioska sobie wyobraża, że przyjechali Kaszubi ze Stanów z walizami pełnymi dolarów, tak? A tych dolarów nie ma. I oto Wyning pokazuje taką śmieszną, chociaż troszeczkę też jednak smutną historię tego zderzenia projekcji. Projekcje mieli Marceli i Marcelowa, bo wyobrażali sobie, że nie udało się zrobić pieniędzy, nie ma żadnego sukcesu w Stanach, więc oni wrócą do Europy, wrócą na Kaszuby i właściwie ponownie się pojawią w domu rodzinnym, a nie wiedzą, że przez czas ich nieobecności już nie ma żadnego domu rodzinnego, bo w tym domu mieszka inna rodzina, tak? I nie ma już żadnych dóbr ich prywatnych. A z kolei ci, którzy właśnie są na Kaszubach, słyszą o tym, że przyjedzie jakaś grupa teraz spełnionych ludzi, bogatych, którzy całą wieś pewnie ożywią swoimi dolarami i sobie jakoś rozgrywają, jak tu z dobrej strony się pojawić, a ta rzeczywistość jest zgoła
inna i wszyscy się wzajemnie rozczarowują. Ale nie będę mówił, jak się kończy sztuka, bo ona jeszcze trochę w innym świetle cały problem przedstawia, musicie ją po prostu przeczytać. Z innych, co do literatury pięknych, innych opisów emigracji, znowu emigracji przymusowej, warto przywołać Stefana Fickusa, a zwłaszcza jego powieść Pojmeńczyce z 1981, która pokazuje niewolę kaszubską ludzi, którzy przymusowo, bo byli w wojsku przecież polskim, są oczywiście pochwyceni, trafiają do obozu jenieckiego i najpierw są w Grossborn-Westfalenhof, czyli w tej niemieckiej części Pomorza, a potem inna grupa z tych jeńców trafia jako robotnicy przymusowi do wiejskiego majątku Szlepkow, który się znajduje dzisiejsza Brandenburgia. I w tej oto powieści Fickus pokazuje znowu takie negatywne doświadczenie tej owej przymusowej emigracji. Pokazuje, że to, iż są w ogóle przymusowymi robotnikami, tak, że się muszą meldować, że muszą być na rozkaz, że nie mają nic do powiedzenia, jest oczywiście jakimś wielkim bólem, ale Fickus jest także bardzo momentami wnikliwym obserwatorem zachowań ludzi, którzy przebywają na tej przymusowej emigracji, bo pokazuje też ich wielkość, ale i małość. Pokazuje, jak czasami niewola na gorsze zmienia człowieka. Nie zawsze jest tak, że zdobywają się na heroizm dnia codziennego ci, którzy są właśnie w potrzasku bycia jeńcem. Przechodząc do może nowszych czasów i literatury pięknej, bo tam mamy Fickusa z lat 80. Jeżeli przesuniemy się już tak na koniec XX wieku, na początek XXI wieku, to musimy koniecznie przywołać przynajmniej dwie z tryptyku powieściowego, dwie pozycje Artura Jabłońskiego. Myślę tutaj zwłaszcza o Smugę i Phoenix, dwóch powieściach, które pokazują, jak oto emigracja nie z powodów ekonomicznych, a z powodów ideowych może wyglądać. Oczywiście Jabłoński nie jest realistą, tak jak to przedstawia rzeczywistość doświadczenia emigracyjnego Fickus. Powieści wspomniane przeze mnie Artura Jabłońskiego to są bardziej chyba w poetyce political fiction albo jako powieść etnograficzna, ale ważne tutaj dla nas z tego motywu emigracyjnego jest to, iż Jabłoński kreuje postać bohatera, który nie może wyeksponować, nie może zrealizować swojej etniczności w Polsce, bo ta część historii Polski przedstawiona współczesnej Polski, posolidarnościowej Polski jest opresyjna dla tożsamości kaszubskiej, dla podmiotowości kaszubskiej, więc właśnie bohater, chcąc praktykować swoją miłość do kaszubskości, do poczucia nawet narodowości kaszubskiej, no właśnie musi emigrować, bo w innym przypadku będzie, nie wiem, przearesztowany, będzie zatrzymany, zabierze mu się pracę, będzie się go szkalować, więc bardzo tutaj w takim właśnie duchu współczesnych dyskusji o tym, co znaczy być człowiekiem politycznym, albo że oto nasza tożsamość to jest również wybór polityczny. Te kwestie w dwóch powieściach Artura Jabłońskiego to jest ważny czynnik i oczywiście koniecznie wszyscy to musimy gdzieś tam przeczytać. W tak może mniej jakby właśnie politycznym, ideowym wymiarze pojawia się motyw emigracyjny także w opowiadaniach Grzegorza Szramkego. Już powiedziałem o Szramkem jako autorze publicystycznym, teraz mówię jako autorze literatury pięknej, bo chodzi mi o taką na przykład formę jak Szmugler albo W raju, gdzie oto pokazuje się
no taką, może mniej znowu ciekawą, może mniej pozytywną rzeczywistość emigracji, więc takie drobne uchybienia co do prawa, no ale przecież oczywiste, jeżeli ktoś często podróżuje na linii Kaszuby, a miejsce emigracji. I te opowiadania, akurat wspomniane tutaj przeze mnie, to jest opis społeczno-obyczajowy, to jest behawioralny też opis dzisiejszych młodych, głównie Kaszubów, którzy po prostu próbują się odnaleźć na Zachodzie. I ta rzeczywistość emigracyjna jest dosyć mało fascynująca, mało poruszająca. Oni tam naprawdę są tylko po to, aby zarobić pieniądze i które można potem przesłać do kraju. No ale pytanie, które gdzieś tam się pojawia w tle tych opowiadań, czy warto wtedy emigrować, czy zarabianie jest tym czynnikiem, który czyni człowieka szczęśliwym? Znak zapytania. Z literatury współczesnej i jeszcze w innym duchu napisanej, bo romans, byśmy powiedzieli, literatura popularna, napisana po polsku powieść Nowe Niebo z 2018 Hanny Cygler. Autorka być może Państwu znana właśnie z romansów głównie. No tutaj wśród kilkunastu chyba powieści, które wydała, jedna z nich właśnie dotyczy osadników kaszubskich w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych, głównie jednak w Winonie. I tutaj widzimy Winonę drugiej połowy XIX wieku. Widzimy rodzinę Halmanów, którzy próbują się odnaleźć w tej rzeczywistości. I nawet szybko się odnaleźli. Stają się albo farmerami, albo pracownikami zakładów drzewnych, albo rzemieślnikami. Ale powiedziałem, że to jest romans, bo właśnie główna bohaterka może wybrać kaszubskiego absztyfikanta, ale nie wybiera go, ponieważ ani on chyba bardzo atrakcyjny, może finansowo tak, ale osobowościowo bardzo nie. Natomiast wchodzi w związek romansowy, uczuciowy z półkrwi Indianinem. I to jest pewne novum, powiedzielibyśmy w narracji, że Cygler pokazuje, iż emigracja jest właśnie związana również z koniecznością otwarcia się na inne języki, inne kultury, inne religie. Nowe niebo nie jest wcale do końca nowym niebem. Dla niektórych jest raczej piekłem, ale daje nadzieję, daje jakąś wizję przyszłości i Cygler w tej powieści ukazuje, że przynajmniej młode pokolenie potrafi się odnaleźć na emigracji tej amerykańskiej. I jedna z najnowszych takich reprezentacji motywu emigracyjnego w literaturze kaszubskiej, artystycznej, to sięgnijmy po taki tomik napisany przez Annę Gliszczyńską, Bycio za oceanem albo Betkę za Wiolgą Łedą, gdzie oto widzimy głównie Bytów i ziemię bytowską, ale przedstawione są one nie dla polskiego i nie dla ściśle kaszubskiego odbiorcy, a właściwie dla amerykańskich Kaszubów. To jest bardzo ciekawe tutaj sygnał taki narracyjny, taki rodzaj otwarcia, jakie się pojawia wśród piszących po kaszubsku tu, na europejskich Kaszubach, że oto jest już wśród nas świadomość, że warto pisać o doświadczeniu emigracyjnym, kierując swój komunikat nie tylko dla ludzi mieszkających w tym regionie świata, że oto potomkowie, nie wiem, 5., 6., 7. pokolenie osadników żyjących albo w Stanach, albo gdzieś w Brazylii, albo gdzieś w Kanadzie, oni także chcą wiedzieć coś więcej o kraju swoich przodków, no ale już nie czytają po kaszubsku, nie czytają po polsku, a czytają na przykład po angielsku. Więc taka literatura sygnalizuje ważne zmiany kulturowe. I podsumowując, te 3
czynniki publicystyki w dwóch odmianach i literatury pięknej. Literacki świat kaszubskiej emigracji, przedstawiony w tych dziełach, które tutaj podałem, to jest coś odrębnego, innego wobec rzeczywistości doświadczonej w Europie, na europejskich Kaszubach. Literaci, czy publicyści przedstawiają jakąś rzeczywistość osadniczą, piszą o tych, którzy współtworzyli historię USA albo Kanady, ale jednocześnie oprócz tego pokazania ważnych, szlachetnych gestów, pokazują jednocześnie, że bardzo trudno jest zachować w tej obcości pamięć o przodkach. Bardzo trudno jest zachować obyczaj czy język. Więc z jednej strony można powiedzieć, podziwiają kapitalizm, liberalizm, demokratyzm, ale jednocześnie widzą zagrożenie dla rodziny kaszubskiej, czy w ogóle dla rodziny. Widzą zagrożenie i odczuwają na przykład jakiś rodzaj alienacji, tak? Obcości, samotności. Oto więc nie jest ten obraz emigracji kaszubskiej widoczny w publicystyce czy literaturze kaszubskiej, czy też polskiej, nie jest rzeczywistością jednoznacznie jasną, jednocześnie optymistyczną. Raczej widzą współcześni autorzy skomplikowanie tego życia na emigracji. Doceniają, ale chyba by nie chcieli na stałe tam żyć, tam mieszkać. Czwartym głosem, o którym dzisiaj nie powiem, natomiast do którego zachęcam, żebyście Państwo sięgnęli, odnajdziecie za tydzień, za miesiąc najdalej w wydanej książce o emigracji kaszubskiej różnych autorów w ramach serii Vademekum. Tam będzie rozdział o literaturze kaszubskiej, ale pisanej głównie w języku angielskim przez właśnie potomków dawnych osadników, potomkinie dawnych osadników. To jest jeszcze inna strona tożsamości kaszubskiej. Jaka ona jest, to przeczytajcie sami. Wielgo dzonka dawają. Do uzdrzenia.